Hello guys, what is happening? Shwt mae bethau, croeso nôl I PopT. Boys, heddi ni nôl yn chwarae gemau consol. Ond tro yma, fi am chwarae gêm fi erioed i'n chwarae yn fy myw. Gêm enwog iawn, siŵr fydd lot o chi yn gwybod y gemau, Minecraft. Felly, fi meddwl fi angen y bach o help wrth chwarae'r gemau. A pwy well, un o'r tri yma. Right, helo, fi yma, a dyma'r pobl sydd yn helpu fi. Pwy sydd gyda ni fan hyn? Enw fi yw Sunny. Sunny. Enw fi yw Jet. Jet. Enw fi yw Flynn. Flynn. Rein yw nephews bach fi. A chi yn mynd I ddangos I fi sut I chwarae beth? Minecraft. Minecraft. A beth yw oedran ni? O, beth yw oedran chi? Oce, beth yw oedran ti, Sunny? 8. 8. Jet? 6. 6. 5. Oce, fi'n 26. Fi'n hyn. Oce, Sunny, so dyma ni ar Minecraft. Beth yw hwnna? Ti di adeiladu hwn? Ie. Waw, Sunny, co hwnna? Mae hwnna'n pwll nofio. Pwll. Y pwll nofio, ie. Da iawn, Flynn. Waw, ti nath creu hwn I gyd? Ie. Waw, mae hwnna'n amazing, Sunny. Mae Minecraft yn creadigol iawn. Fi di sylwi. Oh, Jurassic World. Mae real dinosaurs mewn y game hwn. Oes e? Ie. Dinosaurs? Ie, real. Scary. Jack. Run to Jurassic Park cage now. Waw. Ni yma nawr, o flan y raptor cage. A mae Sunny yn mynd I mynd mewn, achos mae'n wyllt. Mae'n chas o ti. Ah! Mae'n canol. Neud e to, gwn. Oce, fi'n mynd I redeg trwy'r raptor cage. Chi gyd yn mynd I helpu fi, oce? Fi credu fi wedi ddysgu sut I chwarae nawr. A fi eisiau chi helpu fi adeiladu studio Stwnsh1. Mae'n lliwgar, oce? Mae'n lliwgar, so ni angen pa fath o waliau dyn ni angen. Alright, got my drink, Gwyrth. Ni angen oren, melyn, glas. Mae rhain yn cool fyd nhw. Mae rhain lliwgar. Na, mae ddim yn matcho, mae ddim yn matcho. Ddim yn ma... Nice, so ie, lliwgar fel hwnna Sunny, mae hwnna'n cool. Ie, so hwnna'n TV. Ah, cool! O, dwi'n gweld hon? Speakers? Ni'n gwneud y sgrin mawr. Ie, mae hwnna'n cool. Lliwgar fel hwnna. Troi rownd, dyna'r sgrin mawr, hyfryd. Jack a Leia fan'na. Fi eisiau gwneud booth fi nawr. Ti'n gwybod ar Stwnsh1 pa fi gyda'r microphone? Mae'n coch yn fel hyn, oce? Ie. Mae'n tua maint yma. Get away. Get out! Mae'n edrych fel Jack Quick, boys. Jack Quick! Jack Quick! Go, mae Jack Quick yn y studio. Jack Quick! I love Jack Quick! Dyna'r booth. Yep. Ah, boys, hang on. Ydw fi'n gallu fynd... Dyna drysau. Dyn ni'n dod allan o... Ben! Y tank yn Stwnsh pan ni stwnsio pobl. O, ie, tank, ie. So, neud i yn y cornel fyna. Fan hyn. Alright. O, ie, gwydyr, glas hynny. Ie, nice. Y tank. Yn gallu rhoi... Mae'n da am fe? Ie. Yn gallu rhoi... Gweld? Waw, ydy'n dod lawr? Ie, mae'n dod lawr. Wow! Waw! Sunny, beth ti'n meddwl, boys? Da? Really dda. Ti'n licio fe, Flynn? Very da. Very da. Gallu neud... 3 cadeiriau o fyna. Mae'n gallu neud llawer hefyd. Dun, dun, dun. O ie, 3 yn nhw, Sunny. Maen nhw'n eitha grand, yn nhw. So dyna'r ardal crew phones. Ie. Pa kind o llyfr oedd ti'n cael? Dim lot o llyfrau yn Stwnsh, really. Ond os ti eisiau rhoi llyfr mewn, ti'n gallu. O, edrych yn cool. O, cool. Dyna ni brona. O, un peth mae Flynn gallu neud, achos mae Jet yn neud llyfrau, yn gallu adeiladu sgrin D fel y wal. 3 ac ar ben. Ti angen disgwyl. Fyna. Behe, o! Ôl I Stwnsh1! Woo! Dyma'r wal. Mae Jet I adeiladu bookshelf. Sunny di adeiladu sgrin fawr. Flynn di wneud y wal. Lloyd, beth ti'n meddwl? A mae Sunny hefyd di adeiladu y tank sydd gyda lava iddo fe. A hefyd, ni gyda'r 3 cadair i'r crew ffôn.
A llawr, y rainbow ar y llawr hefyd. Rwy'n di wneud e oherwydd mae Stwnsh yn really llwgan. Ydy. Chi di joio heddi? Ydyn. So, i Rwy'n gorffen... hoffi Stwnsh. Ie, ti'n hoffi Stwnsh. Y TV. Mae Sunny Flynn a Jet wedi dangos i fi sut i chwarae Minecraft a ni wedi creu studio Stwnsh1. Diolch yn fawr am wylio, pawb dwi diolch. Diolch! Diolch! Na i weld chi gyd yn y fideo nesaf, ond tan hynny, barod, ta-da! Hwyl fawr!